Hanboka Sarthe Teron arong along Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA havar amei kechengpon. Lasonsi Phre niphai 27 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Hanboka Sarthe Teron arong along Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA havar amei kechengpon. Meiphu Dilip Hanse, kongchunbang Dhoni Teron, bidisar Chandra Hanse, saihem chunbang lapen kaprek kaprek arpu pekponsi non amat ke bangphli atum aphansi pekponlo. Lasi non eroi pen angbongsi puthot committee sengponpo pusi pangdak. Lapen labangso amei Hanboka Sarthe Teron arong KKCA havar amei kechengpon along local MAC anparta Education EM Richard Tokbi ahin penta man kedo Karbi poho nangcherapdun puta Kurusarpo Wilson Tisso ahin pen choropon. Lasi Hanboka Sarthe Terang arong along Karbi Kurusar Chingrum Amei mate thihek pen KKCA ahin pen meipi padoponji puta Kurusarpo Wilson Tisso pen pangdakpon. Labangso amei along kosonsi Karbi aron barim kaike kangthir-et pen se karkliponji nangjima lapen kosonsi hor kapajumpon nangjima lahai alam amukha penang an Kurusarpo Wilson Tisso ahin pen mei along thanpon. Lapen non kevangji 2025 lapen 2026 aningkan Rongker Chojun Adam Asar ahem lahai sitame sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council atum along chingki chethandun pen scheme padengponji aphanta bor-idun-ikpo puta Kurusarpo Wilson Tisso ahin pen mei along thanponthu. Lasi EM Richard Tokbi aphanta choropon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphanta choropon. Athema Diphu along 10,000 sose armung pachetongponsi Bongchin Arnam kipupon mate Karbi aron barim atum aphan nangparongpon thek apot ta choropon. Kethom, kala ke mondir apongbut kali de. Apongbut. Ha, ke, anke kadokave ta arnam nangthanpo, kesovek, ke-un-evek atum aphan, neli dawai mudang pimungve, lapen neli kaprek thekthedetlo, arnam nangtum akeso. Non aphi atum ason, pini an apor, jo, netum KKCA amei along kevang ke. Arnam abang ladak hakhi nangchetoidun saidelo. Hako arki dom suri lo itum kedot longtang atum saidelo. Non itum achethe dotik ahut. Non itum saina ta ningkan 20 bak kedo lang. Ba susi chet lang. Di, tirthe hahom na. La ningkan 20 angbong nihang, nijang, nirep, nitu, nam a-Karbi, nam a-Karbak, nalo korte, nalo muti, nalo ni, nalo lokta, nalo kurusar kedo-an. Tum chelo chelo si, nanghavar KKCA dolo ma, nanghavar KKCA dolo ma, chibirta, chibirta, chibirta si, KKCA seng thai nang pai. Nangchiningri kadokave ta la-an nang. Si non abang ke arnam kardom keso atum aphan ke la-an verlo, lasi the pen neli lamthe ta ripo, lasi kadokave ta ephong puthe pithe nang hang pina. He! Nangkok. Mate, laso amei kedo nangkok, labang ke ilitum adhorom, mate ilitum anim, ilitum ajutang jubab, kopusonsi ilitum kepaphrangdun thekpo ma, mate kopusonsi ilitum angsong an keledun thekpo ma, lahai alam chethan nangpo aputhaksi ilitum pini labangso amei abang chephaponlo, pen laso amei pini dak ilitum doponlo. Lasi lahai alam aputhak abang ke ilitum kechophapon alohi sarpo atum pen le ilitum puthot arjuponlonang. Lapen rat pini ladak kachetong arat atum an sitame neli choro parpiklo, lapu-an apor che-en pen nangchetongdun thek apot. Lapen ako isi neli chiningridun thu kangtung abang ke lahenlo. Je ilitum dhorom, mate ilitum ajutang, ilitum anim, lahai amei pulote ilitum anso si cheto nanglang, lapen chingrum nanglang. Pini ilitum nanglitum non heloving heloving pen kevang. Tovar thek kanglong tahai pini ke Bhomkuru arni. bang adhorom atum tovar gari bithip bithip church ahem along lo pulote bang lapu-an arnam aphan kekroi. Ipindeng sumpot antosi ilitum ta kepaphrang ponji, kepangtang ponji, antosi angsong kele pon thekji aphansi ilitum ta chebor-i pon nangpo. Apotsi neli an apor aphan lo dundelo. Pu ilitum alohi sarpo atum pen le puthot ilitum aphan jumesen jumesen alam epethan pon lonang. Lasi lapu-ansi neli lamthe ington-ik koklo, kardom. Thangnat lam lun kachesik mek ta ave. Lapen nanglitum athengno kethanji alam ta thekthe bonsitame neli emethang Karbi Honghari Hindu aron lapen neli chinghonpik lapu Terang arong gaonbura ha kehai alangli kaningje ason thakthak lo bonsitame neli lahai alun alam an sitame neli rimdundelang ma rimdun thekthe bonsitame ilitum ladak Arnam Pi Rasinja mate Pi Hemphi Lukhimi amaro amondir neliphan pitong Arnam neliphan aning nangkangsam lone rideng ritak neliphan neli cholo. Lasi neli ineke neli Hombar arni pen Rusti arni si ladak maro mondir kekhuli lapen sitame la kadokave kevang atum an ke lason methang Karbi pindeng sumpot pensi kepavang toi ta neliphan abang ke la maro mondir ton lun ahut ke bang apusak si nangpa-en toi. Amatsi neli lapusi en nangkoklo. Arnam aphan ta Arnam alam ta arjuje ta chokche, Arnam aphansi chokha, nelitum aphan ba neliphan sitame nangchini, neli methang peng Hemphu Baba punon than thili lo he sek ajang to an abang ke neli chethok chijir ponbom lapen chojun choku along punon, Rongker Rong-op along punon, ajat along punon nelitum ta la apor ahut an abang ke nelitum lapusi cherap chetodunbom lapusi neli methang Karbi Honghari Hindu abang ke neli kachinghon thepik lasi pini puvoiphit sitame pini thot sita neli mun chelang bonsitame neli kurusar atum heloving pen kevangji apot pusi Arnam aphan ke ilitum ke theklonglelo pirthe along. La kurusar kurulak atum henlo Arnam lo. Lasi Arnam kevangji apotsi neli nangchetongdun. Lasi neli munpi keso chibi kangkok sitame.